TMTV channel torfóttun aijja 6 tarík Jun 2024, bicíbbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Goto háftar mazé Singapur Shangri-La Dialogue buli hoiyóre mitin goijjé dé. Mitin híbar mazé Asia Pacific decór miyó Amerika, Uropa, Asia ar lebain dec inor difens montiri óite héndilla hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol házir óiyore sára duniyar cánti ar de sikuritir babute mocuwara goijjé en hoiyóre Reuters News or mazé leikké. Mitin híbar mazé ehón fozar soledde Doin Cinar doriyar mamlar babute, Yukren ar de Raciyar lorai soledde lorair mamlar babute, ar Bormar mamlar babute mocuwara goijjé en hoiyóre Reuters News or mazé leikké. Pawar re hári loiyé dé Bormar militerir hókumot bekanuni hókumot dé. Hétolla buliyóre Bormar militerir hókumotor nomainda mitin híbar mazé uçíbolla ejazot no de dé en hoiyóre mitin híbar mazé tokorir goijjé dé Briticor hókumotor torfóttu nomainda Anne Marie Trevelyan hóde híbaye boyan goijjé dé yián Reuters News or mazé leikké. Bormar mamlare ehón sára duniyaye fáisala gorí di faron beca bicí zorurot, kintu Bormar mamlare fáisala gorí di faitte bicí thaim laibo en hoiyóre Briticor nomainda híbaye boyan goijjé. Malaysiar torfóttu nomainda uiththé dé Zainal Abidin hóde híbaye boyan goijjé dé héçe pawar re hári loiyé dé Bormar militerir hókumote pablik ókkolore terorist sontoraci mamla goríyore mari féledde inor babute beca bicí dil hóraf óiye en hoiyóre héndilla boyan goijjé. Bormar mamlare Bormar pablik ottu be fáisala gora foribó dé, kintu sára duniyar torfóttun pablik nomainda de Bormar militerir hókumotor nomaindar dormiyanor mazé boiçókot boiyóre mocuwara gorí cántir sáte fáisala gorí fare fán karwai gorí di faron beca bicí zorurot en hoiyóre Malaysiar nomainda híbaye héndilla boyan goijjé. EU torfóttu Bormar decólla buliyóre nomainda hísabe zimmadar diyé dé Igor Driesmans hóde híbaye boyan goijjé dé héçe Bormar mamlare fáisala gorí faribar babute EU torfóttun beca bicí kucíc gorér. Bormar militerir hókumote ehón pawar re hári loiyóre baade decór bútore pablik ókkolore terorist sontoraci mamla goríyore mari féledde, zulum goredde inore mozbutor sáte kandem gorír. Ar Bormar militerir hókumot loiyóre zedún niki sosodori bebsa goira ókkol asé inorore pabondi lagaibólla, duk fadde pablik ókkolor héçe azadir sáte modot ogera ókkol gorí faribar babute rasta diyan in loiyóre ham gorér en hoiyóre EU zimmadar híbaye boyan goijjé. Indonesiar foren ministar torfóttun Bormar decólla buliyóre special nomainda hísabe zimmadar diyé dé Legowo Sawajaya hóde híbaye boyan goijjé dé héçe ehón Bormat siyasiti nomainda ókkolor dhai asé dé hítara de Bormar militerir hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol loi taallukat goríyore Bormar mamlare fáisala gorí di zai faribólla kucíc gorér en hoiyóre boyan goijjé. Thaim ibár mazé Arkan State ot zaga bo zaga mazé militeri ar de Mog bagir dormiyanor mazé lorai soledde thaimor mazé Bormar militeri pelen loi helikoptar loi bumbari gorónor zoriya pablik ókkol fottí din beca bicí nuksan ór. Fattorkillar elakar Pautho Pin buli hoiyóre fara asé dé híyanor de Wetali buli hoiyóre fara asé dé fara din híyanor mazé Jun macor 4 tarík dinor uggúa foijjonto baijjé dé thaimor mazé Bormar militeri pelen loi helikoptar loi bumbari gorónor zoriya faijja manúic duizon zohóm óiye. Mog bagi ar de militerir dormiyanor mazé ehón beca bicí lorai soledde. Tendue mazé yó Bormar militeri pelen loi helikoptar loiyóre bumbari gorónor zoriya Jun macor 4 tarík faijja manúic tinzon moijjé, ancto zon zohóm óiye. Tendue thaunor elakar Singkong buli hoiyóre fara asé dé yíanor mazé Junor 4 tarík Bormar militariye dinor 2 foijjonto baijjé dé thaimor mazé pelen loiyóre bumbari gorónor zoriya manúic ókkol hín héndilla nuksan óiye. Thaim ibár mazé Mondu 4 mailor Bagguna Tambarija Nguetom buli hoiyóre fara asé dé elaka iínor mazé Me macór 5 tarík gotá háilla Mog bagi adde military dormiyanot beca beci larái soillé. Larái híbar mazé 4 Mailor Nakakar militaryr gáñtittún ar Haindafarar Nakaka 5 lombor militaryr gáñtittún dhoóñr dhoóñr hátiyaror gulá ókkol maijjé. Ehón Mog bagiye Mondur elaka ókkol kobza goijjé dé híinoré Bormar militaryye wafes kobza goríbolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé elaka híinor mazé larái soillé. Larái híinor mazé military adde Mog bagir torfóttun beca beci moijjé ar beca beci zohóm óiye én hoiyóre elaka híanor mazé deikké dé manúic uggúaye midiyaré héndilla boyan goijjé. Malaysiaye sámne ASEANor headquarter zimma loibó dé thaimor mazé Bormar mamlaré dile janor sáte nizor pawaroré estemal gorí fáisala gorí zaibolla kucíc goríbo dé yíanoré acá gorír én hoiyóre UNor Human Rights Councilor Commissioner Volker Turke Jun macór 4 taríkor mazé Malaysia sófor goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. 2021or mazé Bormar mazé military pawaroré hári loiyóre baade Bormar militaryr hókumote pablik ókkoloré mari féler zulúm gorédde iínor babote Malaysiaye mozbutor sáte kéngkua gorí condemn gorér. Ar Bormar mamlaré cántir sáte fáisala gorí zaibolla buliyóre yó Malaysiaye Bormar militaryr hókumotoré beca beci pressure der. Hétolla buliyóre Malaysiaye sámnettún ASEANor headquarter zimma loibó dé thaimor mazé Bormar mamlaré fáisala gorí zaibolla buliyóre dile janor sáte ham gorí zaibó dé yíanoré acá gorír én hoiyóre UNor Human Rights Councilor Commissioner Volker Turke boyan goijjé. Ruáingga musulman óite Malaysiar mazé oinno refuji ókkol lak lak sára diyóre Malaysiar hókumotor torfottún héndilla modot gorér. Malaysiaye Bormar mamlaré fáisala gorí zaibolla buliyóre dile janor sáte kucíc gorédde héndilla ASEANor dec beggúne yó sát diyóre Bormar mamlaré fáisala gorí zaibolla buliyóre Volker Turke héndilla ASEANor dec ókkoloré héndilla aros goijjé. Volker Turk Malaysiar mazé sófor goijjé dé thaimor mazé Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim loiyóre yó Malaysiar rajdháni Kuala Lumpur mazé dol óiyoré Bormar mamlar babote mocuwara goijjé én hoiyóre Malaysiar Bernama Newsor mazé leikké. UNor Human Rights Councilor Commissioner Volker Turk ASEANor headquarter zimma loiyé dé Laosor mazé yó sófor goríbar asé. Amerikar President Joe Bidene Israile Hamasor uore larái saladde iínoré tíya goraibar babote corot ókkol diyé dé iínoré Israil adde Hamase kobul goríbolla buliyóre UNor Security Councilor torfottún pressure di zaibolla buliyóre Amerikar torfottún UNor Security Counciloré aros goijjé. UNor mazé Amerikar torfottún nomainda hísabe zimmadar asé dé Linda Thomas Greenfielde UNor mazé hámicalla 15wán dec asé dé híine Israil adde Hamasor dormiyanot larái tíya goraibar babote Amerikaye proposal diyé dé iínoré manibar babote pressure dibolla buliyóre goto cómbare héndilla aros goijjé. Amerikar President Joe Bidene larái tíya goraibar babote corot diyé dé iín Israil adde Hamasor dormiyanor mazé razi robbot óibolla buliyóre Jordan, Dubai, Saudi Arob, Qatar, Misir iíne yó beca beci pressure diyaiyér. Goto cómbare Amerikar British, France, German, Japan, Canada, Italy, héndilla G7or háñttan dec asé dé híine yó Amerikar torfóttu proposal diyé dé híbaré tók engorí support gorí én hoiyóre boyan goijjé. Thaim ibár mazé Gazar uttor saide diyan foijjonto zagar mazé target lagaiyóre Israile Jun macór 5 tarík goto hailla pelen loiyóre hámla goijjé. Hamasor eleka ókkol, surum ókkol asé dé zagar mazé héndilla target lagaiyóre larái salaiyé dé én hoiyóre Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye boyan goijjé. Thaim ibár mazé Rafah mazé yó Israile héndilla becá-becí bol estemal goríyoré larái salaiyé. Israilor fosín dháke Lebnonor bordaror mazé Hezbollah asé dé elakar mazé Jun macór 4 taríkor mazé Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu nize bade sófor goijjé. Sófor goríyoré Israiloré Gaza attack gorédde Hezbollaré hótom gorí nofaillé, larái salaiyóre sáf gorí nofaillé Israilolla becá-becí dhoóñr golti óibo, en hoiyóre Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye sófor goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.